Batibat! Ti napalabas, nagparang ni Anib a maysan nga agtutubo. Nalaus ti ragsak ni Bituen gapu ta uray tagtagainep laeng ti nakakitkitaanna iti daytoy, ket masiguradona iti puso ken riknana nga isu daydi nagpukaw nga anakna idi maladaga pay laeng. Nupay kasta, saan a mamati ni Saro a ti nagpakita nga agtutubo ket isu daydi a maladaga. Imbilinna a papanawen ni Bituen, ngem saan nga inaramid ni Bituen ti kayatna. Da ngarud Saro ken Victoria ti pimmanaw, ket inturong ni Toribio ida iti maysa a kueba a pagnaedanda. Iti maysa a rabii, saan a makita ni Bituen ni Anib, isu a sinapul ni Ina Buana. Ita gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Batibat! Tumawadka, Apong! Makitanak ditoy! Ania? Nangisit ni Demol. Isu a dimo makita a naimbag. Nakasakayak iti bukotna. Ha! Nagbalin a higante ni Demol! Agsublikan iti uneg ti balay, Apong Buana. Bantayam ni nanangko. Intan, Demol. Ay, Dios a manangngaasi! Mamati ngata ni Bituen no ibagak ti nakita. Mamatiak, Ina. Ha? Nalipatanyo kadin ti imbagak maipapan kadagiti adun a naitagtagainepko? Ubing pay ni Anib idi nagparikna kaniak ti kaaddana iti natalged a kasasaad babaen ti tagtagainep. Nakitak ti panagdakkelna babaen dagiti tagtagainep, Ina. Imbagbagana a dumtengto ti aldaw a sumangpet iti balaymi. Namatiak, ket pimmudno. Wen, naibagbagam kaniak dagiti tagtagainepmo. Ket saan a nakapapati ti napasamak. Pimmudno. Ket no pagarupem a saanak a mamati iti imbagam a nagbalin a higante ni Demol, ket nagsakayan ni Anib, nagbiddutka, Ina. Mamatiak iti dayta. Bituen. Ngem, adda saludsodko, Ina. Ania dayta? Ngem, Ina, ania ti kayat a sawen dagiti datdatlag a mapaspasamak? Saanta nga ammo, balasangko. Matikawak no pampanunotek, Ina. Adda la ketdi dakkel a makagapu. Ket dayta ti saanta nga ammo. Adda ita. Nagsublikan iti gagangay a kadakkelmo, Demol. Ngem diak pay la ammo no apay nga immayta ditoy kabakiran. Adayon iti lugar a kabalitian ditoy nakadanonanta. Maawatak no apay a nagkul-obkan iti abayko. Sige, aginanata pay. Agsanggirak met iti puon ti dakkel a kayo. Agingga ita, adda pay laeng diak maawatan kadagiti mapaspasamak iti biagko. Kuna ti babai nga agnagan iti Jesusa a nangpadakkel kaniak nga adda misionko iti lubong. Ngem, dina imbaga. Agtuloyka. Irigekko. Tapno makainanak met. Anib, dika maturog? Ha? Ayanko? Nalipatamon daydi dimmakkelam a paraiso. Sika gayam, pagraemak a Jesusa. Addaak latta a sumursurot kenka, gapu ta bambantayanka. Agyamanak. Agriingka. Agriingka ket dalusanyo ti lubong kadagiti mananggundaway. Ha? Agriingkan, Anib. Sadino ti papanamon, patgek a Jesusa? Adda pay damagek kenka. Ania daydiay? Nagtagtagainepak kadi? Nakitak ti patgek a diosa iti dimmakkel a kapagarian. Imbagana nga agriingak. Ket nakariingak metten nga agpayso. Oh, Demol, kasla maaburidoka. Apay kadi? Umigpigsa ti mangmangngegko a diak ammo no ania daydiay, Demol. Umayka. Mapanta iti pagtaudan daydiay nga ungor wenno uni. Adda agungor a ragabi a pagpukpukanda iti dadakkel a kayo, Demol. Napugipugen ti kaduanna a dadakkel a kayo iti dayta a kabakiran. Sige, Demol, asitganta ida. Agpakitata kadagiti agpukpukan iti kayo. Ti alara ti sarunotayo a pukanen! Ha? Agpukanda pay. Saan a mabalinen, Demol. Umangendan dagiti kayo a mangsalsalaknib iti nakaparsuaan. Agpakitatan kadakuada. Huston! Isardengyo daytan! Kitaem, Demol. Nagbutengda a nakakita kenka. Nabatida payen dagiti alikamenda nga agbakil. Rabii manen, bituen. Amangan no saanka manen a makaturog a mangpadpadaan iti anakmo. Ina, kunak la no makadennaakon a kanayon ti anakko. Adu ti kayatko nga aramiden para kenkuana. Ngem pimmanaw metten. Agsublinto. Ha? Adda! Victoria, anakko! Agyamanak ta simmangpetka. Saanka nga ibilang nga ina. Ay, Dios a manangaasi! Kasla beggeng dagiti matana. Victoria, anak! Manipud addan puotko, daydiay laeng agnagan iti Anib ti nangngegko a binalbalikasmo ti naganna ken inaw-awagam iti anak. Idinto ta siak, dinak pay impateg. Ania? Ni, saan, anakko. Nagbiddutka iti kasta nga ibagbagam. Immayak tapno alaenka ket ipanka iti adayo a lugar. Ania? Victoria! Saan, anakko. Victoria, Basang! Victoria, ipatpategka unay, anak. Kayatko nga agpipinnategtayo a sangapamilia. Sika, siak, ni tatangmo, ken ti nagsublin a kabsatmo, ni manongmo nga Anib. Manongko nga Anib? Awan kabsatko! Awan ti manongko! Ken awan met ti inak a kas kenka! Ah! Ibbatannak! Ay, Dios, amanang naasi! Ibbatam ti inam! Masaksakitan! Anak! Anakko! Mannakibiangka la unay a baket! Naudata la ni Ina Buana a diniswam! Nagranggaskan, anakko! Umayka! Pumanawka ditoy! Ah! Ibbatannak! Ibbatannak, anakko! Ibbatannak! Bitukanda met amin, no nagkayodtayo. Ay, sus. Kakabsat ken kakaarrubaya. Naibalud kano dagiti nagpukan iti adu a kayod ita a bagatan. Saan aya a nakakita dagidiay iti nakabutbuteng a higante a pusa? Wen kano. Nagtatarayda a nagsisina ti tinurongda. Ket inlayondan ti simmalog a nagawid idiay patad. Mismo met la nga isuda ti nangipatiliw iti bagbagida. Dida napanunot a pakatiliwanda ti panangiwaragawagda iti nakitada. Dagidiay gayam ti agpukpukan iti dadakkel a pinuon ti kayo. Di bali ta natiliwdan. Wen? Natiliwdan, Agpeson. Saanda a makadanon ditoy ayantayo a manguma kadagiti apon dagiti an-anupentayo nga atap nga ayup. Dayta, para. Nagatawandan. Ay, apektadotayo latta nga uray adayo diay nagpukananda. Ket no makadandanontayo met idiay, no awan ti maanupantayo iti asideg. Dakiti a. Ken saan aya nga idiay ti pagan-anupanyo kadagiti alingaw ken ugsa? Wen met. Ket no maibusen dagita kaykayo, natural a pumanaw metten dagiti pakairanranudantayo nga an-anupen. Ay, talaga a. Isu a nasayaat met ta naibalud dagidiay a tattao. Gunggonada ketdi. Ngem, ania ngata met diay higante nga imbagada? Ay, kua. Adda nagkuna a higante a pusa. Adda met nagkuna a tigre. Tigre? Wen. Baka isu met. Musang met ti kuna ti maysaan a kasarita diay kumpare. Musang. Ay, dida masigurado no ania daydiay? Ay, saan kano ngarud. Adda pay ketdi nangibaga nga adda nagsakay a tao idiay higante a pusa. Ania? Ay, imposible daytan, Bursiong! Ay, ania ngay ti ammok? Basta dagita ti agdinamag a nakita dagidiay natiliw. Awandan, Demol. Saandan a nagsubli pay ditoy. Ngem saanta pay a pumanaw iti daytoy a paset ti kabakiran. Amangan no agsublidanto met laeng. Adda la ketdi umay mangala kadagiti alikamenda nga agpukan iti kayo. Intarayanda la dagitoy gapu ta nagbutengda kenka idi nagbalinka a higante. Isu nga agsubli dagidiay. Ket sigurado a saganaanda ti panangpaksiatda kadata. Ha? Ania daydiay, Demol? Delikado. Makapatay daydiay nga uni. Aglemmengta, Demol. Aglemmengta. Ngem sika ti mangisuro no sadino ti natalged a paglemmenganta. Ay, dita a banda, Apo. Dita ti nakakitaanmi kadagiti napugipog a kaykayo. O sige, mapantayo dita. Dita a banda. Talaga kadi a napaneknekan a nagbasol dagidiay immay ditoy bantay a nagtarikayo, Apo? Wen. Labatan ti pammaneknek ta isuda met la a mismo ti nangibutaktak. Husto gayam ti agdindinamag. Ngem ne, agsaganatayo. Amangan no kellaat met nga agpakita diay higante nga ayup a nagpakita kadakuada. Amangan no datayo ti mabiktima daydiay, Apo. Dika agbuteng. Paltoganmi a dagus no makitatayo daydiay. Paltoganmi daydiay. Apay ngay, makariknaak metten iti buteng. Awan armasko a pangsanggak iti daydiay. Idinto ta sasaggaysa dagitoy iti armas. Amangan no maisagmakak met. Ay, Apo, ditoyak laengen. Dakayo lattan ti dumanon iti nagpukanan dagidiay natiliw. Dika madanagan. Saandaka a baybay-an. No makitatayo diay higante nga ayup. Ay, kua ngamin, Apo. Ala, umayka ketdin. Natalgedka no dakami ti kaduam. Intayon. Sige. Sumurotak met la ngarud kadakayo. Narigrigat nga agpayso no agbatiak lattan ditoy. Lallaki nga agpapada ti badoda ti addan dita ayan dagiti napukan a kayo. Shh! Dika naguni, Demol. Amangan no mangngegdaka. Ket makitadata ditoy tuktok ti imulianta a kayo. Ay, sayang dagitoy nagdadakkel a kayo a pinukanda, Apo. Maiparit ti basta agpukan iti kayo ditoy. Gapu ta salsalakniban ti gobierno daytoy. Ditoy ngamin ti pagtataudan ti danum kadagiti karayan ken wine. Saan a kabusor dagita, Demol. Isaksakitda ti nakaparsuaan. Gayyemta ida. Kapilitan, ipaguyodtayo dagitoy pinukanda. Sayang met no baybay-antayo lattan ditoy. Pwede, basta na maguyod dagitoy, agingga idiay nakadanonan ti bagon a pakailugananda, saan kadi, kakadua? Tan. Alaenda dagiti napukan a kayo. Sayang a talaga, Demol. Koma, awanen ti umay agpukan pay. Uray agan-anoka, diak ikkaten dayta inkabilko dita ngiwatmo. Saanka a makasao. Awan mangtulong kenka ditoy kuweba a pagnanaedanmi ken ni tatangko. Kasta! Agkulaidagka dita daga. Kaykayatka a buybuyaen. Duakaminto ken ni tatangko a mangbuya kenka inton sumangpet. Asino dayta? Bituen! Baket? Agurayka. Ikkatek dayta busal dita ngiwatmo. Saanmo nga ikkaten! Ngem, Victoria, anak. Kagurgurak dayta a babai. Isu a dusdusaak! Ania? Ania ti aramiden ni Saro iti dayta a gundaway? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Batibat! Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino, ken iti met direksion, Jun Ributazo. Technical ken musical scoring, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga istasion, Batibat.